Nasihat sifatun wa hai'ah. Wa yahtaju fiha ila talattufin wa illa sarat fadhihatan. Wa kana fasaduha aktsara min salahi. Dhâddhi, carana aberri' katerrangan ka orèng nèka, bânnè kol ngoca' bânnya' aparatorna. Aduh, Gusti. Lha, remma cara. Dhâddhi, praktek lako mangkèn mabhuktèyaghi, Ustaz. Dhâddhi, aberri' katerrangan ka orèng, jhâ' ngarasa nyaman. Lha, remma cara ngatorè salam kodhu sampèyan ka Ghustè Nabbhi, nyo'on syafaat. Lha, marè ghânèka, pas nyo'on pertolongan ka Allah Ta'ala. Marè ghânèka pas Fatihah. Fatihah orèng sè èberri'na katerrangan dhi' sampèyan. Nèka cara. Marè Fatihah aberri' katerrangan ka sè aberri'na katerrangan sampèyan, sè aberri' maènga' ka orèng. Sampèyan atèna sè sambungngaghi enga' ka Ghustè Nabbhi, nèka cara. Nèka dhâggi' mon pon senneng, atèna kabâlâ, mon ta' senneng, pon neng-enneng. Nèka praktek kerjanya. Kalabân jhâlân sè lemah lembut. Ghi mon kakerrasan èpakè, atokar ghi ajhujhâng, masa. Masa lebur tokar. Maènga' orèng, èng nyampor tokar, masa lebur. Jhâ' sanèka, nèka praktek kerja ènga' ghi buru karo. Dhâ' ngadhebbhi binè nèka bânnè makè kakerrasan. Al-adab ma'al ahli bir rahmati wa du'a lahu bil lutfi wa husnil khuluq. Nèka cara ngadhebbhi binè kalabân jhâlân sè bhâghus bhâbhâtek. Sè maksod bhâghus bhâbhâtek nèka sampèyan kodhu hubungngaghi enga' Ghustè Nabbhi. Jhâ' dhâb-ghârâdhâb. Marè ghânèka, èjhâlânè kalabân lemah lembut, pesan. Nèka cara. Mangkè ka ana' sanèka kèya. Sampèyan mon makerras èkamoso dhiyâna. Nah, dhâddhi, lebbi bâkto pon dewasa, sampèyan jhâ' ghun-sengghun maènga. Tèngghu ghâllu jhâlânna. Dhâri macara so'onaghi ghâllu. Mon è-labâna bhuto kan ta' lebur, ta'? Ta' lebur. Mon ghun-sengghun ghâllu maènga è-labân kèya. Nèko situasinya. Dhâddhi jhâlân kalowar. Maènga tojjhuna sampèyan nèser, bânnè abuwâ nèser dhâddhi rosak, Mas. Nèka. Bânnya' sè ta' paham. Èngghi ma' paham jârèya ngabâ' ta' maraktèkaghi. Pas maraktèkaghi. Cara maraktèkaghi ghânèka. Bâkto è tengnga-tengnga malem, Fatihah èna' poton keluarga. So'onaghi èbukka'an atèna ka jhâlân sè bhendher. Sanèka Fatihah, sanèka cara. Otabâ so'onaghi lebur ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Padâ ghânèka. Jhâ' so'onaghi pènter dhiyâna calaka'. So'onaghi pènter kal-ngakalè orèng è budina. Nah, mon pon atèna èbukka' ka jhâlân sè bhendher ngangghuy toronan, otabâ ngèrèzekèn senneng ka Allah Ta'ala wa Rasulih, marè pon dhiyâna, kan sanèka. Kobâsa. Lha nèka parlo èpraktèkaghi nèka. Masa pas nèka alajjhâng. Ya, cara maraktèkaghi jhâ' kasampèyan malem, maosaghi Fatihah, sanèka. Ta' osa kalimat kana' terros. Ana' abdhina Pangèran. Palèburraghi ka utusanna ajunan bân ka ajunan. Fatihah, baca Fatihah, Mas. Minimal kowat 100 kalè bân malem. Jhâ' nya'-bânnya' nyarè. Malè senneng sampèyan odi' neng alam dhunnya, lebbi kehidupan neng akhèrat. Mon ècol paju, mon kabhuru sè tèdungan, èngghi pagghun na' poton sampèyan ta' èrèzekèn senneng ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Napa buwân èrèzekèn cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih buwân, sampèyan senneng aman neng alam dhunnya, lebbi neng akhèrat. Kan sanèka. Wa man khalata mutabaqiyatal asli ghalaba ala tumhil mira wal jidal. وعثر عليه.